re tla boela re buisana jwalo le Mphungwa Ledimo ena a le ka Masego ka kwano e leng yene re tla mmona a ntse a hlahella hangata setshwantshong sena sa televishene ha ba bang bona re tla nne re hokahana le bona fela ka mehala jwalo ka ha ba le diterekeng tse hole mme kgaso ya rona e sa fihle haholo moo ba leng teng. Mphungwa, ha ke o dumedise hape o ko tswele pele ho hlalosetsa hore na e ka ba mona mo ntso o tsamaya teng ho fihlela ha jwale hantle maemo a ditaba a ntse a tswela pele ka tsela ya mofuta ofe? Mphungwa, ha ke o lebohe Thapasi, ke boele ke bohe madume ho wena mmohi wa televishene ya Lesotho moo lapeng. Re boetse re hlahella ho wena nakong ena eo re leng ka sebakeng sa Mazinot. Mazinot e ntse le sebaka se welang ka hare ho setereke sa Maseru, mme re setsing sa kgethelo sa Sekepe, mme setsi sena sa Sekepe se wela jwalo lekgotleng la puso ya dibaka ya Mohlakeng A05, mme ntle ho tshenyo ya nako mmui wa televishene ya Lesotho re tla bua le mokhutlisi wa sephetho sebakeng sena a tla re hlalosetsa hore na tshebetso eo a keneng ho yona ha esale dikgetho tsena di qala ke tshebetso ya mofuta ofeng. Mme ha o amohele kgasong e otlilweng ya televishene hoseng ha letsatsi la kajeno o re hlalosetsa hore na o mang, mme tshebetso ya hao wena ke efeng dikgethong tsena tsa puso ya dibaka. Mme okay, nna lebitso la ka ke Mmatshepo Molaodi, motlatsi wa mokhutlisi wa sephetho. Mosebetsi wa ka ke o tlo tla kgutlisa sephetho, ke sisa ho mokhutlisi wa sephetho le ka ke motlatsi wa hae. Ebe fela nna ke tlo qala ka ho se phatlalatsa eding ena ya ka, mme ke kalosong ya ditsi tse tharo. Ke na le setsi sa Josias le Sekepe le Lekgobanyane, ka ho fela ha tsona baokamedi ba ditsi tseo ba tla tlisa sephetho ho nna, ebe nna jwale ke a phatlalatsa sephetho ha se fihla ho nna ke tsebe ho se fetisetsa ntho counseling. Tlaleho eo seng o e fumane ho ba okamedi ba ditsi ho tloha hoseng ke efe mme, malebana le nako ya ho bula setsi le turn-up ya bakgethi jwalo jwalo? Mme jwalo ka ke le monana ke soka ke fihla ha Josias mona mo ke leng teng ke ha Sekepe le ha Lekgobanyane ke tsona tse ke di fumaneng. Ha Lekgobanyane atjhe ke bona ha e so be ha kalo ka nnete, empa ntse o bontsha ntse phaphama hobane se re na le 130 ya 13 ya batho. Athe ha Sekepe yona e hlietla ka monyebe haholo hobane ke a kgola ke 89. Ha Josias ha ke so se fumane hobane ke sebaka se batlang se le holenyana bonne. Ke bonyane bakgethi ba bakae bao le ba lebeletseng ho kgetha mohlomong ditsing tse tharo tseo di ukametseng? Mme ke a kgola ke 600 ho ya hodimo ha se ke hakanya fela. Mme ke rata hore o ko re bolelle ka taba ke ena e bonalang le taba e ka sehlohlolong kapa e nngwe ya ditaba tsa bohlokwa ka hare ho dikgetho tsa puso ya dibaka. Ho na le taba ya hore ho na le ditulo tse kgethehileng tsa basadi, jwalo ka ha re tseba hore mebuso e letsholo la hore basadi ba bonala ka bongata dikgethong kapa boetapeleng. Na tabeng ye ya dikgetho tsa puso ya dibaka ho na le basadi bao e leng baikiti dikgethong tse mme bona o ka ba le palo ya bona ditsing tse tharo tseo di ukametseng? Mme ka kakaretso ke na le baikiti ba 9. Ke na le mme a le mong ka rabo ntate bana ba 8. Hona ho bontsha hore re na le qholotso ya hore ebe bo mme ntse ba itshaba-tshaba ha ba tla dikgetho tsena tse re ka reng ba fuwe monyetla hore ba eme, hobane haeba ke na le mme a le mong ka rabo ba ntate ba 8 e ntse bontsha ho ikhula-khula batho ba bo mme ho hloka tshepo. Mme ha go lebohe mme le ka moso mohi wa televishene ya Lesotho o di beile jwalo, mme jwalo ka ha re tseba marena ke bona batho ba batlang ba bonahala ba hokahana haholo le makhanselara mane metseng le metsaneng ya Basotho, mme haufi le nna re sentse re na le morena sebakeng sena sa Mazinoto ho utlwa hore na yena le bomphato wa hae ba makhanselara hang ka morao ho dikgetho tsena ba tla sebetsa jwang. Ntate ha re o amohele o ko re ke tle ke otlolwele tabeng ya hore ho bonahale ho na le diqholotso tse bang teng dipakeng tsa lona le marena le makhanselara ka tshebedisano dintlheng tse ngata, mohlomong kabong ya mobu, taolong ya mabitla, phanong ya metsi le ditshebeletsong tsohle tse fanwang. Ntate ka hare ho sebaka sa hao le sebedisana jwale bo masepala, mme o ka lebella hore ka morao ho dikgetho tse ditaba tse jwalo di tle di fetohe? Ke ya leboha mme. Ka lebitso ke Ntshaba Letswela, ke ramotse wa mona ha Sekepe le batlweng la Mohlakeng.
805. Mme ke hlalosa ka botshwanyane ke lakatsa hore ka mora dikgetho tsena tse re tlo tla re di feta ke lakatsa hore makhanselara a rona re lo ba le tshebedisano mmoho mme ho ba le tshebedisano mmoho ke kopa hore ska ba ya ba ka nako nngwe re fumana mokhanselara o so thusa ntse tjena ntle le marena mme ka hona kgothaletswa ka ke ne kopa hore re sebedisane mmoho hantle ka toka le ka tshepeho haholo ntlheng tsa bo kabo ya mobu mabitla jwalo le tse ding kaofela. O ka tla wa otloloha ntate hore na ke kae moo ho bona le sena tshebedisano mmoho teng ntate o hlo tletaba ntate Mo ke bone re sena tshebedisano mmoho ke ntlheng ena bo dirashwana a kgola dirashwang ke ka kgopolo ka ke nahana ha di teng kwano motseng di tlamehile hore di sebediswe motseng mona ntlheng ya bo ditsela jwalo le gore hleng tsentse tsela haholo ntlheng tsa bo mahlabathe ho ska ba le batho ba bang ba tla hlaha bo mohlala ba lahla bo ha masana bo kae e ba lo rashwa ka mona ebe botho ba lo ntlafaletsa metse yane e meng eya ntate go le buile haholo le ka moso mohi wa television ya Lesotho di hlaela jwalo ditaba tsa tebello ya tshebedisano ya marena le makhanselara hang ka morao ho di kgetho tsena mme re ntse re na hape le ba bang ba baahi sebakeng sena kapa re hle re ba kgethi ba na le ditebello tse fapakaneng tseo ba lebelletse hore makhanselara a hle a kene ho tsona ka matla ho di hokahanya le mmuso o moholo mme haufinyane le nna sentse ke na le e mong wa batjha ba tla hlalosa hore na ditebello tsa bona ke difeng ka tshebetso ya makhanselara mme ha go amohela televisioneng hoseng ha ka jeno o ko re bolelle hore na wena o le e mong wa batjha sebakeng sena kapa o le e mong wa batjha ba kgethileng o lebelletse ditshebeletso tsa mofuta ofe nna ka lebitso ke Maselmela Moahlodi wa hona mona Mazinotho ha sekepe nna ke le mokgethi ke lebelletse hore motho e ke mo kgethileng a etse ditsela a lokisa ditsela a lokisa mabitla a etse le di-street light hobane bosibu ho ba le ditlhekefetso monana motseng monana jwale re labalabela hore ka kgetho tsena tsa rona a re lokisetse le ditsela a thuse le batho ba hlokang a thuse le batho ba senang matlo gore re lakaletsa hore a kgethe dintho tse nepaetseng a re thuse dintho tse nepaetseng ya mme ba lebohanne ho bile jwalo mohi wa television ya Lesotho re boetse re tla o fa e mong hape ya tla ama tsona ditaba tseo ba di lebelletseng ka dintlafatso tse tla bitswa ka kotloloho ke bosebeletsi ba kgethwa ba puso ya dibaka mme ha go amohele le wena ho sengwa ka jeno mme e ka ba ditaba tsa phepelo ya metsi di jwang sebakeng seo o dulang ho sona mme phepelo ya metsi ka ntera sokola ha ona metsi ha ona ditsela gore ha ona ntho e teng se re lebeletse mokhanselara na tlo batho hore ena a re etsetse dintlafatso a kopane morena ha etsa dintho a ska ba etsa dintho a le mong ntle le taba ya metsi le ditsela mme ke difeng hape dintlafatso tseo ka ratang makhanselara a tla kene ho tsona mme ka matla makhanselara kopa hore re le batjha ba ha naha ena Lesotho re ikopanye ha re ta ikopanye re ya ho bona ba ya mo ka fumana thuso re fumane tjhelete re ruwe bo dikolobe bo dikgoho go re tseba ifumana mosebetsi ka matswana ra bona Lesotho ha ona mosebetsi ho fihlela ha jwale sebakeng seo phelang ho sona kapa dibaka tse haufinyane ho tsona na ho na le yona merero eo ya boiphediso e ka bang teng eo le ka qopitsang ho yona ha shimme ha e swebe teng go hana ntse re tlo etsa ka makhanselara na ka lebohamme mohi di fela di tsamaile jwalo ditaba tsa ditebello tsa bakgethi ba sebaka sena mme ditaba tseo re ka o behelang tsona hape letsatsi la kajeno sebakeng sena seo re leng ho sona le tsohle tseo re seng re fitile ho tsona ho bonahala jwalo ho na le ditho tsa tshireletso di teng ho beha maemo leihlo a ntseng a etsahala re boetse hape re na le balebeli ba fapakaneng ba dikgetho ka kotloloho re bone jwalo
balebelli ba mekgatlo ya mekgatlo e ikemetseng Lesotho LCN e ka setana le bane ba komisi ya toka le kgotso ya babishopo ba kereke e Katholike Lesotho CCJP e ka setana le ba bang mme re tla nne re bone hore na dibakeng tse ding tseo re tlang ho fihla ho tsona ke balebelli ba feng ba tla bonahala ba le teng le bona ho lebella dikgetho tsena tsa puso ya dibaka tsa 2017 ntshepa se ha ke kgutlele ho wena ka moo ka matlong a kgaso. Mpho ngwaneso papiso le dihoreng tsane tsa hoseng o bona moya o ntso o batjwang ha letsatsi ntse le phahama tje ntshepa se ka mona ka mazinoto ditsing tsena tsa sekepe tjhe ho bonahala ho le beterenyana ka nnete papiso le ditsing tse ding tseo re ileng ra feta ho tsona hoseng le ha ke ntse ke thatiselletsa hore a ehlile ka nnete ha ho tshwane le ha ile dikgetho tsane tse kgethehileng kapa tse akaretsang moo ho bonahalang mela e ba metelele haholo ho tla kgetha ehlile batho ba ntse ba ba menyebe empa tjhe setsing sena ke bona batho ba le beterenyana. ha ke o leboha wa Mphato ka moo ka mazinoto re tla boela re hokahana le wena hape ha letsatsi ntse le phahama. Ha ke lebohe.